ese hari umuntu uvuga ngo iyo ataba Imana yo agomba ndi hano kwa yicyubahiro uyu mugoroba. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, you're
Hallelujah. Praise God. Amen. Hallelujah. Mbere yuko dukurikiza indirimbo igiye gukurikira, twabazaniye message ivuga ngo Yesu arakiza. Hallelujah. Yesu arakiza. Iyi message twayibazaniye kandi mugende namwe mu abandi. Yesu arakiza. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yesu arakiza. Hallelujah. Mubaroma aranditse ngo kuko mutahawe umwuka w'ububata ubasubiza mu bwoba, ahubwo mwahawe umwuka ubahindura abana b'Imana, udutakisha uti Aba Data. Umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana. Hallelujah. Somebody say Jesus saves. Jesus saves. Ufo
banyarwanda mumenye yuko Yesu akiza mwese nimwihane mwemere yuko Yesu akiza umvisha abacuruzi no munyiko bivuge nibuzuguribwami yuko Yesu umvisha abacuruzi no munyiko bivuge nibuzuguribwami yuko Yesu akiza menyesha abarimbuka abo mu birorero abo mu midugudu yuko Yesu yavuye amaraso ye kera ku musaraba wabakize be gupfa niko Yesu vuge unyambiriri igogwa ribugogwa iragibufumbira yuko Yesu akiza umvisha abacuruzi kubivuge nibuzungu nibwami yuko Yesu akiza arakiza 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 Yesu yadukije twese ko turanga ubwo yitangaga rimwe ku musaraba ibyaha byacu byose birababarirwa nta kindi tubereye hano uretse kwamamaza ubutumwa bwiza ku batabizi bose bakamenya ko Yesu akiza haleluya yewe muntu uri hano wese nta kindi Imana yagusigaye ijangano kugira ngo n'abataramenya ubutumwa bwiza babumenye genda hose wamamaza iyo nkuru nziza yuko Yesu akiza ibyaha yes haleluya ni bande babyizera ko Yesu akiza Yesu ntabwo akiza ibyaha gusa akiza n'indwara yaba iz'umutima yaba iz'umubiri haleluya get ready to be saved amen haleluya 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 buri muntu wese urimo hano mu nzu wemera ko Yesu akiza zamura ikiganza haleluya abantu b'inyuma tubane haleluya haleluya twese haleluya aba bavandimwe barimo kuririmba inkuru nziza ni kimwe mu bintu umuntu yakumva kikamuruhura umutima kumenya gusa yuko Yesu akiza warangiza ukamwiringira mbabarira ubwira umuntu kwegereye yaba ari umushumba
yaba ari umuntu utazi aho yavuye, mubwire ngo Yesu arakiza. Uramubwiye inkuru nziza, trust me. Aho hari ibumoso, hindukirira iburyo, umubwire ngo Yesu arakiza. Noneho mbasabe muhaguruke, mbasabe mwese mujye ejuru. Umuntu wese ufite imbaraga mujye ejuru, bagiye kuturirimbisha igitero kimwe kivuga ngo Yesu arakiza, kitarimo ubuhanga bwinshi, katari kari akantu gasoza, kuko ntitwakabasha. Ndashaka ko turirimbana n'abantu bose tukatura inkuru nziza y'uko Yesu akiza. Ntabwo nzi ukuntu murabigenza, mwiyaranje, turirimbane, tubwire abantu y'uko Yesu akiza. Twagiye, ntora. uburyo mugiye kubyina mwicaye, none Imana yabwo icyubahiro rwose. Mugishingo cyo kwihebura, come on, mugishingo cy'ikigandaro, hallelujah, abahora bariko bararira, bariko baratwenga, bazanye indirimbo zishimwe, bateranimo turibana twese mugishingo cyo kwihebura, hallelujah, washize indirimbo nshya, mugishingo cy'ikigandaro, washize umunezero, abahora bariko bararira, hallelujah, bariko baratwenga, bazanye indirimbo zishimwe, bateranimo bavuga bati uri Mana we, uri Mana y'akandi karyo, uri Mana ihindurire,
ukura ku cavu ukunda n'abanzwe bari barahebye ukabiyegereza Mana uri mwiza se Mana uri mwiza ukura ku cavu uhindura ibihe ukunda n'abanzwe bari barahebye Mana uri mwiza se Mana uri mwiza ukura ku cavu uhindura ibihe ukunda n'abanzwe bari barahebye uri Mana we uri Mana abatabizi igende banyeretse Now for Jesus, come on! ukagishitsa yewe Mana we yewe Mana nasanze ushigikira wabuze uva ukagishitsa zendubaza Aburahamu nibesha zendubaze na Hana nibesha winona tubaze zendubaze Mozesi nibesha zendubaze Gilbert nibesha winona tubaze zendubaze Gisele nibesha zendubaze Nehemi nibesha winona tubaze oya nibesha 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 icyo yambwiye yarabishikije n'ibyo itarakora izabikora kuko si umuntu wibeshye oya nibesha oya nibesha icyo yavuze izabikora wowe uyizere oya nibesha oya nibesha oya nibesha Let's go get it. Hallelujah. Oya nibesha oya nibesha iyo Mana oya nibesha Hallelujah. Reka mbwire abantu bovuga ko bitazashoboka ko yakwibagiwe ariko Imana yacu nibesha abantu bovuga ko itazasohoza ko ntaco yavuze ariko Imana yacu nibesha Yesu wamugisha mwinshi. Hallelujah. amarira nabonye atahoza nta gahinda nabonye Yesu atamara arashoboye icyo atarakora Hallelujah.
uri Imana ikomeye. Haleluya. Uri Imana ikomeye, ihambaye, n'abarwaye cyangwa haleluya. N'abandutse cyane Haleluya. Yesu ashimwe cyane.